Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Afiyaji akumachinga atisakhumbiranso kuyenda usiku m'mudzi mwawo atakumana ndi munthu yemwe ankaoneka kuti amayenda koma usapunda pansi. Basi lunaona masongoka ngapo nzibambo akwera chitonda cha koma ukhangeta kuyenda malere cho chisakupunda pansi ayi. Yadzanso programu ya Tamvani kukufikani kuchokera kuno kwa Irisha Times. Imeneyi ndi programu imene timalondola nkhani zoopsa kapena kuchititsa chidwi kuti inomvera athu muzitsate bwino. Ndine mkonzi ndi munthu wa programu iyi Thomas Kachiri. Mkulu uyu watadakumana ndi zinthu zodabwitsa kangapo konse zomwe zimampangitsa kukhulupirira kuti zinali za mwanthu. Kodi nkhani yonse idayenda bwanji? Ndina boso Sofiyani ndimachokera kumazokatu kumachinga uko chakuntaja. Mapita kuplantaya ungaonera tone wandazi ngati iye inatenga liki. Je ndinamvira manje naona game ndibobwerera nali kutada. Sina kana komero cheza ncha ndiye mtunda ujoja kuplanta wakati wa machinga. Wa utalibe. Nafika basi kwanza ngapoma nasubisa njinga yanga yakabasa narenga vende kwa njinga ichanzanga chanali basa device ase ukondo kwada. Ata ai maondora ndokala wira pena pake. Kuti nthawi imene mwapaka mwapanga business makaoda tomato kumakawodesera ku Mozambique. Ndiye nali ntawandi amaoda ndiye muse mmene mali ku Blanta namuimbira kuwina wako wadimba wako muziko ode akulu maono mutipangira madengo anga 8 ndizakupasani kumandalama madengo 6 madengo awiri ndizakupasani kaza bwera kuti odesa okay labane basi kwini namuzazanga ya madu pande ndikala awire pena pake ata okay basi abwino magoa katochi sina ngomapanga machawa zinayi mutamba bwanji ndaba sina ngomapanga magoa sina ngatokwera chitunde ndiye ngoto chimene ndichibudora muntu chakwenda bwanji saukunda basi bwanji basi pele nakanga ndaye chitu chopasa chika chandichokera kena nakanga tuwi mene mati ndipanga focus basa jinga muje sina nasi ya kumwana kina mtafanya somasoso koji ndi unige tochi ni uwezo kuliba ala minara wapita kufika ngale kuweka tunga cha kuziza somo somo kitu cha mwana ala mena ukora uti kumuzuri isura ya nizama ndi muzi uri mbali ya kumao kusikuru maso ala mena ukora muzi muzi utali kwa pili basi wana chanda enda ndapambana skulu cha basi mkatika tamuze muri chiko ndaona zimamba uri banya cha kuoneka njinga wako kudubula chumbu ile banja akanga ta usakasaka bawa mchumbu yapo ni basi ya ato usakasaka bawa so kati mali wona komaso kuva sana tengeso tochi choni ngezo chose palibe ni nandi kwa kwa mama mvika kata wako na yoko mesizi na kwenda wampanja ni basi na saunika kutala kule basi na mabisa nda akandifuna kunda tandiza ndio yangu hii ndio msomele cha kubureka kwa beto kwa mazumene huko limanda amandali mbali ya maji mawa ulishashi ya Katolika. Basi tumenze ndafika ndawo manda chende atali titumuna matamagiro 40 meters uto watunga ndalo andayamba ubalasa ucha nwe makanga tuseseka ucha ndifandizi kanga dumaliza manda wachoche kufika mapeto nazono sokoko ndalika mtembo wa muntu je mene ndibabangira ife ya Chisilamu ndi muntu akafa tunga musanda mucha kumanga katatu kumutu pakati kati pande kumeto chochi cha kumakoni ni mtembo muntu mkulu ndito komaso otobirati. Then nalisuntajia ndigira chando chicha ndichi basi chenjani ndagwa tutawe mwe basi leo chende kuyamba kuwa mayo kuno ndikufa na kuwa mpaka kamena kokwana kaforo mena kwana basi leo mena kuwa ndikuzoka ndikuta ndikutha basi tumantha ndi anatipira kwambiri bene bacha ndi inatazitolea mara kuya ndiona kumanda tawira ndikuona ndi wabe kutele mite kuti hii ndiri kumanda kucha kuyamba sikuthawa mwenja so ndikuwa fika muse umucha kutola njinga sina kama ndandikizana kwambiri muse tola njinga kuoneka kumene panali mtengo kwacha kalibe chintu
inalamba kutama kutaka kuelewa kusogokera ntazidi kuti okay ndi afiti zonse zomwe ndazonomboza tikizana kwambiri kusema tola njira kuoneka pamene panali mtengo kwacho palibe chinthu inalamba kutama kutaka kuelewa kusogokera ntazidi kuti okay ndi afiti zonse zomwe ndazonomboza pa afiti basi tumeenda pacheni ndapasa chinga chatala ndisaduse sawakuona kodusa unabulia ndadusa kanjira kana wanga kapatsenzi basi ndakatokera nyumba nakukoda nyumba sister wanga wakulu kana wana ndiangacha mwamu wanga kuti banji ndala mundipasa mwana mmozi mmene momwe ndikagona naye ndivanga mantha ali mantha ndichandira basi mundipasa sister wanga anagona kwada pano mwamu chisana kuti akamuzusa mwana chano ndipasa nagona abe koma ndimisi nanga ndi mantha ndi mantha mwathandiza nyama katundu kufikisa pakuti pamai magali moto omwe timakweza zinthuzi basi tutagwizana mitengo yetu ndanyamula njinga zathu ulendo mecha nakese zinthu zili rede basi ndanyamula ndo okuti timakaodesa nthawi imene ku Mozambique timadusa boda yako na yuchi uku patundu kufikisa pakuti pamai magali moto omwe timakweza zinthuzi basi tutagwizana mitengo yetu ndanyamula njinga zathu ulendo mecha nakese zinthu zili rede basi ndanyamula ndo okuti timakaodesa nthawi imene ku Mozambique timadusa boda yako na yuchi uku Kama madusa yako Chikonde ndiye pana chitika mtimamisi kitina tabe. Da polisi yako Mozambique iko hapa boda ndiye nasi ya kudusa. Kifana ndo wana mjibiza tantoja huko zekera huko. Ndiye madusa yanayoichi kode sira cha kukwamba kupita mje mwaka longa mu pa kukwamba. Basi wende bachatu time wazi ndio yakoza magari moto Mozambique. Basi mbona chanda odesa bapa sandu mwana topasa maudacha ndosho sandalama hizi maana ndo ndizo maana ine ndofuna tomato na hapa savuta ni udesa ni udesa ni mawa mastake haba ashabu ndiyo mose una muimbira kuja ku madimba ja anko mundivangireso dengo limozi la tomato okay dola ilipo ndafika unyumba ndagona mamawa basi tukulawirira kantu kuja matenga njinga kasopana ya moto yomwe mata mena mamali ya mata basi njinga moto sali ochi matenga njinga icho ulendo kuti ukumadimba kuja fika mmoja basi ndatenga tomato cha ndatenga drama yawe ya madengo awiri na cha kwapa sasa hizo dengo li kwapa sasa dola yake basi inakuliza njinga tu ulendo ndio jo kunyumba huko kuti tikafika pa na wichi border pali mtunda kuti maenda almost 5 hours sina ngaso muzinja kumaso na yuji munde kwa mazi wakana madambo choncho basi ndo ndafika boda ulongo swazose kudusa Mozambique se chimozi uja sina ngathayo kuti apo saondiziwa ni madusa uja mpa Mozambique ndena oboso apo uchoka pa uchi ni boda ya Mozambique watu tikafika muno maodesera matama ngaso 4 hours patali wasofika mmoja so panga madongoso wose basi tu mabasi filindo umwe mara ndizipira ndiazi malo muda iwe ukafika lero usabite lero kwada poyona so sinko sina ngatamere ndikuti ndizaka 20 usabite lero kwada ndikafika ndaenda ndakakota kwazibale na akapena pave kwazibale agogo anga ine ukulu wao anakwati wamuna ndamuna Mozambique ndamaka Mozambique moyo mutana bege anaosali kuti mwana ko panovo ukanga tikamuzi ndithu fabali adude ochulo basi nakota wene jangwa pasa mone uleni nini makafika mboda bachi 7 basi tundawo kwa mboda wose uja fika nampea basi uchoka mena kuchote kafika so 10 jintunda so mwina matamkia so 3 hours ndio usiku uso basi tu niwenge ndaingiza jinga uja mpaka ntaja uja ndendo pagu ndikunifika pajabo pasukulu pajabo naona zibambo anava vest pajamaenda mbalele bachi ndaona gani mtu uchokera soko kwanga kwa masima wala makesi kwa mbili uchokera soko kwanga kulipita kwa mtu uchokera nazata gari moto kwa maana si wala makesi banji kwa mbili Asibinike chana kote sampali ndibuse. Iwondia ndigejo chaziza ndikodoza gari motochi. Ndaita njinga chapasi. Utao wapi mapotero. Ndaonazi kundibisa zina za dusa pakatika pamika pacha mvu. Zokanga kuti mbuzi chonchi chamana kadwa mbuzi kumasiza chokera hapo ngati mpaka choncho na size yake. Nazo zimangoenda mmalera sizimaenda basi. Zadusa vile mvu zati okay ndi afiti. Alafa ndiye na tawe natia mau. Basi ndadamba mkubwa na wewe cha zangu zose kwa mabuti ndiye jabana be ine muyawo so mungandi opyeze mawu ine mango ndizosezi uchitika amando opyeze ndantu apa muzi wene boli basiku sema zoti zimachokera uteni hayi basi tunaona wacha ndala ndawo ipo ndafika nyumba iyo usiku ndala apa banda zosema stand ndano savutisi
chinga chalaitenga takaikone kama mukhichi mwaibeka chiseko chocho kana tabo ndakone kama mocha kuna kana kusagia munali mbawa nani makawanda zimisa danga sinanga mukone chocho ndipetu chinanga chitakuchitika basi tu newe unaenda ukakona napezo andisongira sima sina jesu sinanga kuchako kwatacha unapewa chanakaje basi tu ndangofika ugona basi tuto vaena vacha iye tochengatirizi boma chikatikati kwandibwerera tu 6 ana awiri akulu anali azimai awiri ndizibambo mozi basi limene chokutulo umene kokozi mezi machitika kutulo abwerere chandisungule mene napona pachara iwe sumene choti tukwana ifesi timatukwanira iwe tikuvutisa uona iwe moyo wako wose zikukhala uvutika ndipo yoti kuzutsa amuna awacha una iwe yesu mene choti tukwana chochichi tikumezesa chichiwo uvutika moyo wako wonse suzapeza mtungu udwala matenda udwala chiti umezesa uti ngodwala iwe pauzafa matenda yake umweyo suzachira basi tuende unaendelea kwa nkula tenga chintu cha utandi meze sentence nakanika chifo umwe poso ndiva ndinali ndikupemphera ndikumawena ndimeza mukuru ani wene paja basi tunalimbana atochisana nebenzesi mwanapita ndina vugo pamene pachapokona kuyothaula kwa mastake kutulo meyo maloto basi kwa macho kukoda macho usuka bwanji ine tofuna ndiziyamba ulongoso kena kundapa kukoda pachiseko basi kuko ndapa mawa mai amwene sisi mukasova asi mundazuka kwasebwala igose kochisekwa so unochinga baji magoneka musaza ubera ndada sina kuna kuti adanene maona ngati uchisa kuzuse nino ata asa kubera nena sanga ndibera mova so kubacha mapanga target chindwa machizo tichimakapa kuti bakuti alo chabwe kasungeni njinga mtu mkati ndakairose nyumba mena matizo so mbana kuti nchi nazo tamaya mafanara akoleze moto apige mazi ateke mazi utasambe yakaswali fajiri mapempero mamawa kuna matiso buhi fajiri basi tu ina nako tamazozi anameso kusamba unaenda uko zikiti watu wapalizikiti wa ng'ombe basi tu siku imena naso alisasi unena vempere sasa tamazo vempera basi nafotokoze watu ta kuna bwera usiku ndakumanaza kuti kuno maloto sinaona kuti unabwera anthu amandiuziza kuti ndathu amazande kusantha maziwo kada asina ziwo chifukwa anazibisa nkope sina masokera anthu achake komabe anthu anaza anazibisa nkope chifukwa azigogo wangawo ena wanatenga nkope ya mai ena akamana pa muchimwepo anamwalira kale nawonso ena anamontegaso nkope yang'ono awonso anamwaliraso auche nagogo amunawa anatenga nkope ya akuwatena akasalola kamalira kale basi tu anawo kumanango zo kumasauza ngati ka powder kandi ufa kaziyani komabe nazindikira koma anthu achomana zikira mbiri mawu ndi matupi awo kuti wacheucha okay maseno ndi basi tafotokoza ichi anthu achana abisa asinaona anthu okay chabwino basi tu amayi ndi amazandifusala kani maongo sauzikiticha zinakhala bwanyi nawo ngosolera nada anthu munaziwo bwino kapena mnango ndada anthu achana nango abisira omwe anabwera mwana wang'onoko ndi amanya muso wang'onoko kuti amunawo ndi tiana tazi pano ubowa okay chabwino basi zisiya za ufiti zimene okay basi tumene njokukhala makhala ndi panadusa 3 days basi siku nawo anandimbira anko wanga chama 27 wa usiku ya mazuwo anko mbwe kuno muzanditandize ndiperekeze kuti uchipata mwana wadwala okay na nyama kapeleka kafika kwa kucha hii ndi patali ngati maenda 1 hour na nyama chikaka palasa kufika mwana kucha basi tu kupeza mwana iwa wadwalika betie tanya moka to mwana wacha welo kuchipata fika kuchipata kucha tadikirira kana kwatuza anthu asatuka lero atuka mawo ngata dimiti choncho basi okay labwino basi to ina ndakwa chonyamuka inali mapasi 11 mene pasi 11 okulu basi onyamuka yamba ulendo kwa atati ndikuti kunyumba mukagone mawu kachambula kuti mwawiri kumuzi kwanu kada anko baba batunda uri kwabo choka pano kuti ndikafika mu chino kunyumba ndikuchoka pano kafika nyumba kwanu uchi zofanana basi ndikora tingonya mu takasiyana pasopopo tafika pasopopo takasiyana anko chaulendo kwawo nisoti ndoti okunyumba basi toenda vajanda kwa nyumba kuja sana fika nyumba ndi basewe na pala pala kanga kwa nokeka chonchi sewa ononga mazi ndasika hapo jinga ndawo kapaene bacha ndafika usokopo ndiko chonchi naona azimai pasokopo ngapa njinga anyama mito yindi musondoza kumangu mito yangu musondoza choncho
mukanga mwenye ni sawa mama ndi nandi kiaso kwa bisina vale mama ya mango vazi sawa nandi kiaso kwa mbi ndiko tihinda kunda kumaso ndichidiso kumena na nyamuli yankone zichi ndiye nagwa basi ntazuka kwenye chakuoni kacho chipalibe ndatoke pachando chanana kuti azindivutisa basi tu inawe ndaichecha plan that I no sabisa sawa ku nyimbo dusa timakwatsi zitakati mundikati ubete kunyumba basi ndadusa ndiye sina nganaki sana woke sinche uchi basi usokote makawokera basi palibe bridge basi tu ndikulandike kusinche kucha ndava mpoko mwamazi sauti amazi tusinche ulinde wazeza mazi da mvua yake iti wafoza ngani mabira wangu munapanga timashawazo kumano sikuti mpaka mazi angazaza chisinche choseji chisinche chikulu kwa bi basi tu ndafika pasinche pachokunika chochi mazi natusa foneka ikulu kunika mazi yazeza sinche wapo ndacho mazi basi tu okay apa ndipanga plani yankolo basi nda amachingai ndigoneke mchimanga mwandu mmindamu mama zawe zata itenga basi tuwene bacha ndatenga chinganga ichanda pula zovala zose trouser sapato ndamangiwa panyinga bacha ndainya mwandakaita mindamuchi tasapokusa yeka divest ndaivula ndatenga mafoni chisinanga nayo ka plastic ndikavula kamakwawo ndakuungiza kipasiki chemunu ndatenga vest chandakuungiza mafoni chemuvest mucha ndazimanga pachiuno pamolimba basi pinda apa ndipite ndikwerereka kutundaku ndi ndikaziponye ndikamafika polokera ndikanga ndikhala kusambira ndikuti ndikanga ndawoloka ine yose mazota anthu amene mazi anali kuti kondingeza kuti ndizikadusa so bridge kucheka asikandivutisa ayisina mtambuzeso zimuonanga kuti basi mayazi zanomayizichi basi tinelero cha plani yanga chadaisachi basi ndabwerera mpuyo ndatamanga ndinadumba kuti ndikafike pasi pakatikati pamazi nango zimwadi pajenga wanga kumbukirani kuti mukumvera program ya Tamvani kukufikani kuchokera kuno kwa Irisha Times. Imeneyi ndi program imene timalondola nkhani zoopsa kapena kuchititsa chidwi kuti inomvera athu muzitsate bwino. Program yathu lero tikumva nkhani ya afiyani akumachinga omwe akuti sakhumbiranso kuyenda usiku m'mudzi mwawo atakumana ndi munthu yemwe ankaoneka kuti amayenda koma osaponda pansi. Ndine mkonzi ndi mulutsi wa programu iyi Thomas Kachiri. ndinadumba kuti ndikafike pasi pakatikati pamazi nango zimwadi pajenga wanga ndikuyang'ana ndiri kuti pezeka ndiri musinje muchi ndikuyang'ana kuti mazi achapalibe kungoyang'ana kuti mazi tingoenda pangolo meti maendera kakauti musinje muri mwazi ochiuka kuti chachitika njani mese naona mazi inapa mese mnazasa mazi munda okay ndiafiti ndiyezi nandinyasa zinandiwawa kwambiri fashion mavabweteka ndezinandiwawa kwambiri okay enewa achojerayo basi nganye ndikupya mtima basi ndakaitenga linga ichawenewe sina valeso chonje nabasi ndipopsa ikaika pakufika kunyumba utafika kunyumba unacha basi tatamamawo iye ukapemphera kupita mumunda ndiye kumunda naafroza amayi inewo sekuzandionekeza kuti amayi nawo zithomachi tawuzendana ankolo wako chifanganiza yankolo sitimaafotokozera chifukwa choti ndi ayiwo basi ndi amatempa zochika zawo zandewo zoti samaukwira ichi umwana wawo wonse ndiwatewa basi iwanocha ndafika kunyumba basi ndayimbira foni akoye muchipatalo chamunapita kunapita apapa tikubwerera atokele mungu afika kunyumba ndambo ndiyimbire okay iye atafika mmoja sana kuhesa sona ndiyimbira ko ndafika atokanko ri ndimafanda kufotokozana kani yakuti kuti nawuza kuchokera pachiyambizo muna kuti ndikuzoona pachiyambi pafika siku limene lili basi toyanza okay zichocho ndibwera basi naona chamazoko akabwera adi anabwera basi mene bacha nawo fotokozera na atiyo kuti afika mmoja chatu anaamba kwatira mawanzi antu achanayitanisa pamozi alankule ndiwe mwana chikangochitika china chake nosoma ndiziwa pazafa munthu pano ndizakupani nandaza basi vene bacha sinanga ngati mapokoso anakunisana vene bachi ifananya muka ulendo ango achanyamuka ulendo
basi tumawa lake ndanyamwana tamai ndapesa panyama tati ndikamona kuti mwana kwalo kwamitie tafika maje bamba ucheza basi wina vachanko vacha madoa fulu chifini ndi mina basi tunde ati kana wa masongo azichanisa sungu ndeka nakanga tikampale kamwe kawa baya chacha chimwe cha mabazi masina abaye kwene basi tukena kwana anacha utana cha izina kuza no chomsama valida papa basi tumene vacha abwe vene tinakhala pacho mangwana nkhani zathu kena wada chachi chimundi yabwa china ba chinthu chicha chimundi yabwa kumaka nawe vacha basi to amayamo peza ndalamo maseka pamene vacha basi tukenako zitatero chachi chisomo chapa kutupa chicha pazi kutupa ndimwe ndowomwe pata nati sote ni minutes zinachitika kena wale wena umuntu tuwayamba funa kukuwa mwendo wanga mwendo wano kuocha moto kuteka mazi kuika mwendo cha mazi osagwira nda anko abo muzi wacha na itini kuti kumuzi ndakaza ofusa kumuzi katani anko wacha ndana zota ulendo womuzi kwanje itini kuti itini kumuzi asitu ndabwera kwa chindakweza mabinda ya moto bachi iuja la motisadira da mwanua asitafika kumuzi kuti sinafike so nyumba nako fika kuti wamako wawaja nafikira wawa na matamba ndibanja basi umeja lwako acha papa njinga tawe muzi uja wakagwira mkwiko kwa bambachi namani wapa sama kwa fineso ndagwira maji abamba zeni makofi bene bachi iya abwera nawo nkhani yakula kodi wasoma sister atu mejo khanga ndikanga ngenako anko atagwira mtala uja akumenya ichi ndana zati ndikupanilero ndala akola mino sanga afendi kwa amenyi chikwanje chitaponya chikwanzi naye na baki ndaponya chikwanje atemi ndiye tachiwakhacho chakazawana kuwa hayi musapoteka munanga ndi utani ndikuchosani basi tumene pacha tachachosa basi ndose takanga tasiya zimene zicha basi kena kuti wachapita pazawa tapeza pali chitete ena mati chiwawa ina chitete chiwachi chachimakhala ndime ndina akaitali kumbuyo basi tumene pacha tinapeza mwendo waita kumbuyo mwendo umozi amakidwa plastic kapepa kajumbo kena kati machumba tati moni kwambiri anthu amaizira mochuga kumagulisa malawiyo ena mafuta ophikira amaitira mene momwe tati ngono kwambiri adapopa kumanga mwendo kumbuyo kati mwana weka manje makhanga chikulemera chitewe simayendaso koma chinali chamuwa iyi basi sister wanga wankulu chapulayo omwe wasopa ndikawo chanatawo sakachiwochi kana ndipanga ndekha tatachisiye asiya anu akewo achamba uzungulizungula ndawawa kuti yes ndangwala ndachindizwe ndatenga katengo ndachibowa cho chipepa alicha ndamasuwa bwino ndapasa sister wanga chitete ndi chumba licha wakaziwocha pamoto basi tukenda kwangu wanga achata apa ndi kufira nobwino ndeza bwino mwendo ucha wabuzizira koma kumpanga tikupanga chako kudwa sazi ukomasa kukumveka ngati wina akana timanga chapa chafupa ataye ndizo mwana kupangani chana kucherani basi to paipa changu achatanya mwana ndakasiya kwawo ili nakhala siku limodzi mawu usiku wa siku linali ndawotaso anthu acha tinamenya acha banja lonse abwera panyumba panga umana tuke useri kwa pafala kwathu ndiye amaenda chafuta boya chochi maenda chafuta boya chobwera mboya mapita panyumba yanga pacha chafuta boya akazi okacha amuna chanango ino patengo akesha pachelepo pafa kumubacha atagwirisia bodo era macha ali ngono okanga ya fasiti chochi basi kakangono komakali pa auti akwenda pakonde panyumba yanga pacha magwero anga licha basi tukenako atenga boto lichalisekula anatusa munthu chiyosenda koma naidiwa kapisi ka 1 inch choncho basi alisana pale malaya nako pachisamba atapala pakonde pacha akuwinya mwendo umoziwo paka pachafu atenga muche ntochicha aika pachafu pa basi to amba masista chafu manene azawo zomwe kena kwene ndozi zimuka kutuwa kuchi tata chiuchitika chani zomwe tikota zitiziti ndena ndichithuzira chinake chithauka pa chiuchitika panjapa potenga so nthawi imene yewe bambo anga sana Maria odwala amalota nawo samatha kulota kuti pachapa kukumbidwa manda kena kutuka chicho kupeza zinjira amanda mafochero ayikira kale mina mpaka kuti manda amaliza kumaudikira mali chonchi chimozimozi koma kakandikira amapeza kuti zonse chapalidi ndena awazina yake chithauka kuti chikuchitika kunjawo ndatenga tochita da ndisekule koma ndisekula mapulani basi ndafika pachisekula ndasekula bwino ndaunika pakona pache napeza damaya chata mbalabati ndada iwo ndi ndani kena kwa chafumbuka vumbuka linja utawo yamatenga namuna utawo ya mchimana inakhanga ndi uthamanga zicho nawo choncho kena ndayamba kukuwa anthu atu ukatuka manyumba bwera ala chichitika chani ine yomba kwangu soleva ine pachi basi athu achakuoneka mapazi ayo kunabwera adi anthu
Ino basi utachamba maona kama uzanzanga wina wake BSD wanga mpaka pano mapanga sima baba makao South Africa zanga uchakukwa kama uzoza mankhwala natenga na ulendo kokokaka chakukwa cha yana tena ndika masanga kena kazanga cha nafa kuzakukwa kaja zanga zanchitika usiku zakuti chakuti ngenawo zara kumane wono ndaba nzizi ndikoti iwo amafuna chani basi nora amafuna ngada amapene zoma mabanga zoda wote iwo zirotera ngati ukuta ugona na ndikazi kena munga tusipenda bobo akudise chito okay basi abo zichochwe basi nafa kukozera kuwanga nabwera nakumanda mange nonaza abantu mubire kuti mu Mozambique kwacha chibale acha nane nacha mukafumana ko akuzaliza wakabase mapo kwasema katikati ngemankhwala le inenda amayanga sinakuza marazo chifai za mankhwala ziwe MFD matimias la bachabi nango lole yanko omwe asitanya mukandizinga ndizanga uchapita ku Mozambique kucha ifumbira mene ucha ekoko ucha anko acha ankhana ndanko wa ku Malawi acha anko wa ku Mozambique acha kuko acha mwana wa kuko acha ankhana ndanko wa ku Malawi acha uzazoita haya basi fati basa mabu mama wapo tabipite kwa kuti tatengana ndizanga ucha tafika kwa singanga ucha basi tafika kwa singanga ucha taudirana tianga umasini vanali kanyumba kamozi ndana tianga umasina mbona munhu anali anga kuti ndani sitina muone chifukwa nango peza apa likachekete kaliko chingwa ndi nyani ali mutembo kanyanika kana munhu kali mutenga na kwa patembo ina pa pabalo pomwepo nango yandikidwa kana njuza kuti bwerani muchiroma sina kena wanatoza muchichawa kuma chichawa chake choti munhu sina kasimcheo abwerani ife ndapita mene pacha tizanga uchi takakha kena taona uduke useli kwa kanyumba ka atava chekete linali pachengwe licha ife kuchengo chichumbuyo pese chekete cha palibe kanyanika cha mutengo mucha palibe ata basi kena kuti sasinga ndo azazisinga ngozita amambene basi tine chabwera cha simobwera nkani yakuti hayi okay ndi upasa mankhwala da umakulu manikai ina unoko zamakhazi zibotero komaso ndi mapanga business ndiye mankhwala business ndithandize ayaye zotheka anatusa bebalini wake lojambo wazinthu ni malangizo ake abawa baine focus yange libale pamankhwala business yo libo aliti libo ya mawa ndisali ndi kalingalire kaye kuti ndisanke tunanyama ndizanga chanetsa ndizo moti nabweya unoko sotenga ndata sinditenga linaseza mangwazi mandimia samova so ine ndisitamu yose uzwali ndife asilamu ndese tiwene komata umadalia za mankhwalazi tiende uzingo odalia za mungu komaso bwani wabijeni ya mankhwala business yachi napanango kabo tawira chabe basi tafika mweje anatilonjera kwa chimwenda banchi uzanga chanafoto zako wasana tenga mankhwala yanko achanafa nanko kumalawa cha mwana uchatu kuno wapanga zimezo ya pitani ino mawo ndana nyamuka ndizanga ucha apita umene kucha iye opasa mankhwala singa chananko ananda pafoni ndako wa Malawi acha anatitumacha ananko analankhulana kenako basa napasa malangizo naye nzanga chotenga mankhwala business kuti mankhwala business komwe kucha atabwera ndasana ndiuze nzanga ucha hayi mama heti nanye mwamoboya kumuzo Malawi basa fika Malawi chene ndapitira ukapasa mankhwala chanko ndana langizira kuti apite kunyumba kwa mtengo nako lambe ndiye ndiwo kwambiri pasi pomwe ngati mabo bewa amakoso ndi pamalo mbewa masewera of course nthawi zina pamaoneka ngati kuti ukabili ndi mbewa kwa mabo ndi amaoneka kuti afresh ndituti pamalo wazamoyo basi nawo zotakaike pati akaikumbana kuchebera ati kupanga kuti akaika mankhwala amene baba afiti wali kotamba akamabwesa ziphumwa zawo zazilika pene pachi apezoti pali mankhwala ya bomenya na pati pazo sezeza zocheka basi tonko anapanga munga mauche mamalangizo basi tokena kupezeka kuti kumamawa tawira tose timaminda chama basi naye tampa mapokoso to ana meje tinaweza kupanga pantengo cha kongo zungu ya kavuvu wampavu kwambiri koma suti wankulu koma upanga mpavu kwambiri chisauti chikulu mango zungu ya mtengo bacha ndezi nachitika zimeja almost kwa 1 hour mwoti mpaka pana bwera anthu ambiri ankola achana bweraso zinachitika zimeja kenako zazilalazi kenako nthaka yamba kumambika tafika pa umvera ndi pamapeto pa programu yathu yatamvani kukufikani kuchokera kuno kwa Irisha Times. Imeneyi ndi programu imene timalondola nkhani zoopsa kapena kuchititsa chidwi kuti inu omvera athu muzitsate bwino. Programu yathu lero timamva nkhani ya afiyani akumachinga omwe akuti sakhumbiranso kuyenda usiku m'mudzi mwawo atakumana ndi munthu yemwe ankaoneka kuti amayenda kumosaponda pansi. Mkutheka mudakumana ndi nkhani yoopsa ndipo mukufuna mutagawana nawo Malawi, timbireni foni pa nambala iyi 083 249
729 0 249 729. tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.